Kāti, kua whakawhiwhia ko te tohunga kōkōrangi rongonui o Ngāi Tūhoe ko Ahorangi Rangi Mātāmua ki te tohu tiketike o te Pou Whakarae o te tau 2023 i te pō tuku i ngā tohu Kiwibank New Zealander of the Year ki Tāmaki Makaurau inapō. Ā, nō tātou te whiwhinga nui e te iwi i te tae ā-tinana mai o te whetū tārake o te wā ki tō tātou whare kōrero tonu e Rangi e, kai ngā rangi tonu, kai ngā whetū tonu ko ngā uma ā, o tō iwi whānui i runga tonu i tēnei whakatutukihanga mīharo o e mihi nui atu ana ki a koe. He pēhea nei ngā piropiro, he pēhea nei ngā kare ā-roto? Tēnā koe tuahine, āe, kei te tino koa te ngākau i tēnei hōnore nui, ā, me te whakaaro ki ngā, ā, ki ngā hoa, ki ngā whānau, i te pō rā i hoki ngā mahara ki taku koroua, te tangata nāna nei ngā kōrero i tuku mai ki au, me te whakaaro i tērā wā kia haere au ki te, ki te, ki te hora i ngā kōrero hei oranga mō te hunga hiakai nei, nei ki ngā kōrero nei, nō reira, āe, kei te tino pai ngā kare ā-roto me, me ngā piropiro. Kia ora, i te whakaaro ake au ā, ki tō koroua, i te nui o ngā wā e mihia ana ia e koe, ā, i roto i ngā kōrero ka tukuna e koe ki te motu. Mēnā i a koe tētahi wāhi pakupaku anō ki tōna taha, Ki tō whakapae, he aha tāna ki a koe i tēnei wā, i tēnei tutukihanga kua oti nei i a koe, otirā i a kourua? Tērā koroua he koroua whakaiti, kāre i tino kōrero, he tangata, ki au nei, he tangata tino motuhenga nei te wairua o tērā koroua. E kore ia e kōrero mō ngā taonga pēnei i te taonga i utaina ki runga ki a au i te pō rā. Ā, akene pea ka kī mai ki a au, kei te pēhea te whānau, kei te pēhea koe, ā, ā, haere ki te mahi ngā mahi, koirā te, te wairua o tērā koroua. Mm. Tēnei tutukihanga, e whakapono ana koe he tohu tēnei e huri haere ana te tai, ā, e tika ana te arongia o te mātauranga Māori, o te maramataka Māori e Aotearoa whānui nei? Āe, āe, e whakapono ana ahau ki, ki ērā kōrero. Kei te kite tātou i roto i ngā kura, i roto i ngā whānau, i ētahi kāinga, kua parawera-nui te, tēnei mea te maramataka, ngā kōrero mō Matariki, koirā tētahi āhuatanga mīharo ki a au i tērā tau, i te whakarewatanga o te hararei Matariki, whakanui, whakanui i a Matariki, te tini me te mano o te tāngata i puta ki te kimi i a Matariki, ā, i noho ki te kāinga, i haere ki ētahi kaupapa tūmatawhānui, ki te whakanui i ngā whetū me te kaupapa o Matariki. Māori mai, Pākehā mai, ētahi tāngata nō ngā tōpito o te ao i, i pērā i te tau kua hipa. Nō reira, āe, ki au nei kua huri pea te tai. Ka pai, ka pai. Hei whaiwhai i tērā, i te huringa o te tai, i te nui o te iwi e hiakai ana ki ēnei mātauranga, ki ēnei kōrero, te rongo nei he taupānga hou, ā, e whakaarohia ana e koe, tēnā kōrerotia mai tērā kaupapa. Ā, i tēnei wā kei te tuhi au i taku pukapuka tuarua, he pukapuka mātotoru, mātotoru nei me ngā whetū kei au, ngā whetū katoa, ngā kāhui whetū katoa, ngā mea kei au me ngā kōrero ā, kei roto i te pukapuka me tētahi taupānga, ā, tētahi rauemi kia mēnā ka puta ki waho te, te tangata, kei te pīrangi kia mōhio ko tēhea te whetū e kānapanapa ana ki te rangi, ā, ka, ka mau ki te, i te īpapa, i te īwaea rānei, ka, ka iri ki runga, ana ka huri haere ka kite i ngā whetū kei roto i tō īpapa me tō īwaea kia mōhio pai koe ki te ingoa o ia whetū, ko ngā kāhui whetū, mēnā ka pēhi koe i te pātene ka kōrero i roto i te reo Māori me te reo Pākehā, ko ngā kōrero e pā ana ki te, ki te kāhui whetū me ngā whetū. Koirā te, te whakaaro i tēnei wā, nō reira kei te noho tahi mātou me ngā tāngata mōhio ki te hanga i ēnei rauemi ki te whakarite i, i tērā hei, hei rauemi mō, mō te hunga e kaingākaunui ana ki, ki ngā kōrero. Ka pai. Kua tata pau tēnei wāhanga ki a tāua. Engari, ko te hororei a Matariki ōkawa tuarua e haere ake nei, ō tūmanakonui mō taua wā rā? Kia ū tonu tātou ki ngā mātāpono i whakaritea nei i te whakarewatanga o Matariki. Ka, ka tahi, he, he, he hoki mahara ki te hunga kua riro i te tau kua hipa. Ka rua, he whakanui i a tātou i tēnei wā. Ka toru, he titiro ki te āpōpō ā, me ngā ā, manako kei roto i te ngākau ā, kia, kia tau ko te, ko te hauora ā, ki runga ā, ki Aotearoa whānui. Ka pai. Rangi Mātāmua kai taku tungāne, tēnā koe i ō mahi nui mō tātou, mō te iwi Māori whānui te painga. E mihi nui atu ana te ngākau. Kia ora tuahine.